Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kelompok 4 ingin mengerjakan tugas praktikum yaitu tentang cara mengupgrade RAM yang baik dan benar. Sebelumnya izinkan kami memperkenalkan diri. Saya Davinis Ahmad selaku ketua kelompok. Saya Yusuf Bandung. Kemudian saya Ahmad Al-Fizudin. Kemudian saya Wildan Haidar Amru. Kemudian saya Kerja dari Jakarta. Sebelumnya kita akan menjelaskan apa itu RAM. RAM atau Random Access Memory adalah memori penyimpanan sementara pada komputer. Beberapa macam RAM diantaranya ada FPM DRAM, ada DRAM, ada EDORAM, dan yang ketiga ada RDRAM, yang keempat ada SDRAM, yang kelima ada SRAM, yang keempat ada FlashRAM, dan yang terakhir ada SDRAM. RAM yang akan kita gunakan di sini adalah berjenis SODIMM DDR4 dengan kecepatan 1200 MHz. Ketentuan untuk upgrade RAM: yang pertama, pastikan ada slot RAM kosong. Yang kedua, pastikan RAM baru memiliki spesifikasi yang cocok. Yang ketiga, perhatikan arsitektur sistem operasi. Kemudian RAM yang kita gunakan untuk mengupgrade itu berjenis SODIMM DDR4 dengan kecepatan 1200 MHz. Spesifikasi RAM yang akan kita gunakan di sini yaitu 16 GB dan akan di-upgrade ke 32 GB. Untuk alat-alat yang diperlukan adalah obeng, laptop, dan magnet. Magnet digunakan untuk melepas baut yang telah dilepas. Nah, ini adalah spesifikasi awal dari laptop yang belum di-upgrade. Kondisi RAM sebelum di-upgrade adalah seperti ini. Memory size-nya 16 GB. Nah, sebelum kita upgrade RAM-nya, alangkah baiknya kita membuka tutup belakang dari laptop tersebut. Nah, di sini kita akan membuka laptopnya. Dan ini adalah penampakan dari bagian dalam laptopnya. Kita akan memasangnya di bagian sini. Ini cara memasangnya. Ini penampakan sudah terpasang. Sekarang kita akan menutup bagian belakang laptopnya. Ini ya. Kemudian kita akan memasang mempererat bautnya lagi. Oke, setelah kita memasang RAM-nya, kita akan mengeceknya di BIOS apakah sudah terpasang dengan baik dan terdeteksi oleh sistem. Kita menuju ke sistem information. Lalu terlihat di sini yang sebelumnya dari 16 GB menjadi 32 GB. Ini berarti RAM sudah terpasang dan terdeteksi oleh sistem. Sekian dari kelompok kami tentang cara mengupgrade RAM. Kami pamit undur diri, kurang lebihnya kami mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.